Wijakan pemerintah nincapang pangarga rumah murah bersubsidi kantos 5% patut kaselehin malih. Wiwilanipun sangkaning pangarga makudang-kudang lakaran, wiadin operasional sayan nincap. Nganutin saking kewijakan pusat tanggal 6 Januari warsa 2018, pangarga rumah murah bersubsidi saking pemerintah nincap malih 5%, saking 141 yuta dados 148.500.000 rupiah. Silih tunggil pengembang Gede Budiatmika maosang, panincap pangarga puniki ring Bali patut kaselehin malih. Anggannyane ngabdiang ring kementerian sane mapaiketan mangda pangarga rumah layak bersubsidi ring Bali 160 yuta langkung. Wiwilanipun santukan pangarga tanah wiadin operasional proyek ring Bali taler ngemalang. Yening pangargaipun dahat murah, pikedeh pengembang ngwangun rumah bersubsidi jagi alit pisan. Untuk melakukan atau merealisasikan rumah subsidi tersebut. Ini dikarenakan, sebagaimana kita ketahui, dibandingkan daerah-daerah lain, Jawa sekalipun, harga dasar tanah di Bali relatif cukup tinggi. Dan ini tentunya juga berimbas kepada rekan-rekan pengembang. Bagaimana kita ketahui bersama bahwa untuk proses proyek itu berjalan, dari perencanaan, kemudian dari pembangunan, dan kemudian sampai realisasinya itu memakan waktu yang cukup panjang. Gede Budiatmika ngabdiang program rumah murah bersubsidi kantun prasida kamargiang antuk kasokong pemerintah saha nganggen tanah duen pemerintah. Salami puniki program rumah murah bersubsidi sampun kamargiang ring makudang-kudang kabupaten ring Bali, sakadi Buleleng, Jembrana, Tabanan, wiadin Karangasem. Supariyana, Bal TV.